วัสดีครับ meh le, สวัสดีตอนเช้า le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ yuˬ ve laˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'e le, ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ law k'o hk'e เกษตร teˇ caˇ hpawˇ ve le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ po le, tuˬ po, kanˉ hiˇ kuiˬ yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ ve awˬ hk'e kanˉ hiˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'e มาบเอื้อง tehꞈ k'oˆ ve le, อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี awˬ cawˬ ve le awˬ ti chi teˇ maˬ. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui kaꞈ chaw kaꞈ gaˬ la ve mvuhˇ shawˉ, Chiˇ mehˍ lo suhˍ naˍ riˍ tawˆ la leh awˬ hk'e la paˇ lo chaw k'awꞈ g'awˬ laˇ leh, a yehˇ yehˇ yaꞈ la leh aˬ miˍ haˉ 8 naˍ riˍ hk'e htaˇ chaw gaˬ la ve le. Hk'e k'o, awˬ ti chi teˇ hk'aˇ chehˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi taˍ leh awˬ hk'e 12 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui kanˉ hiˇ tuˬ ve yoˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ hiˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ chehˇ leh ngaˬ hui kanˉ hiˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ law peuˬ teˇ law le. Hk'e k'o, chi awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ hiˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e taˇ vaˇ law k'o yawˇ k'oˆ maˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ law le. Chi teˇ hk'aˇ kaꞈ, chi teˇ hk'aˇ chi kanˉ hiˇ kuiˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ k'o awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ meh le chi. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo aˬ ma ma g'a te cawˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ boꞈ keu a ve law le. Chi teˇ hk'aˇ, chi teˇ hk'aˇ hk'e liꞈ hiˉ yehˬ k'oˆ k'o liꞈ hiˉ yehˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kanˉ hiˇ kuiˬ awˬ ti le. Chi ve awˬ ti htawnˍ maˍ laˇ gaˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, kanˉ hiˇ ve meh le laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve naˉ, suhˉ g'uiˬ tuˉ ve, hk'aˬ hk'e te tuˉ ve le le, hk'aˬ hk'e te tuˉ a k'o suhˉ g'uiˬ, suhˉ g'uiˬ, shu yawˇ tuˉ leh awˬ hk'e mvuhˇ hk'awˇ maˇ peh jaˇ ve, suhˉ g'uiˬ daꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi k'o hk'e caˇ tuˬ le, suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ le, caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ti keu a ve le. Nawˬ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ti taˍ ve le, naˆ tsuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ ti teˇ k'o k'ehˬ law meh le. Hpawˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hk'e shiˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyi le kanˉ hiˇ kuiˬ yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve aꞈ na nyi law k'o awˬ hk'e, a sho-eˬ htaˇ teˇ co-e ngaˬ hui te jaw ve awˬ ceuˬ le. Ngaˬ hui te jaw ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'aˇ paˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ le. Hk'aw hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o, hk'e k'o chaw kaꞈ ve kaꞈ oˇ hk'e ve awˬ lawn teˇ kaꞈ hiˇ ve law mehˍ le. Yawˇ awˬ bawehˇ awˬ bawehˇ ehˉ te ve naˉ, kanˉ to hiˇ kuiˬ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ law le. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi taˍ gaˬ la leh le, maˇ shiˍ sheˍ a ma ma. Awˬ lawn g'a tuˇ hiˇ kuiˬ chi k'o hk'e puiˉ te ve le, puiˉ miˬ hkuiˇ te ve, jiꞈ gu ve naˉ nyi le, jiꞈ gu ve, hk'aˬ hk'e te leh mawˇ te k'o daꞈ tuˬ ve jiꞈ le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ kaꞈ kanˉ ca toˇ hiˇ la leh le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ hiˇ g'a law k'o naˉ, k'awꞈ yuˬ hk'oꞈ e leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ meh le. Chi awˬ hk'e caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e teˇ hpaˍ hawˉ taˍ ve law le, hawˉ a ve awˬ ti hpehꞈ ve law meh le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ cawˬ law meh le. Suhˆ cehˬ kaꞈ le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e ceh tiˉ maˇ heˆ law meh le, suhˆ cehˬ kaꞈ cawˬ law le. Nyi le, caˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le cawˬ cawˬ naˉ, suhˆ hpaꞈ naˆ tsuhˇ, suhˆ geuˬ naˆ tsuhˇ hk'e ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ te a ve law meh le. Chi teˇ hk'aˇ oˇ paˆ teˇ hk'e k'awꞈ shiˍ maˍ laˇ le. Chi awˬ hkuiˇ te ve le yoˬ. Miˬguiˬ pawˆ daꞈ leh hkuiˇ te maˍ ve. Kanˉ hiˇ kuiˬ tiˉ k'o k'ai law mehˍ le. G'uiˬ po k'ehˉ leh ngaˇ kaꞈ hu a mawˬ le, nuˇ na hpawˇ law k'o. Hpawˇ law k'o hk'e, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te a law ma le. Nyi mehˍ le. haꞈ yehˬ leh, chaw hpawˇ law k'o yawˇ hkui oˇ ve te kuiˬ te ve heˆ le hpawˇ. Chi nyi le, iˉ kaˆ chi hk'e te loꞈ la tcuh ve chi ve hk'e iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'e te shawˍ leh, iˉ kaˆ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ loˍ yehˇ cawˇ law k'o hk'e, iˉ kaˆ chi shawˍ ve g'uiˬ hk'aˇ chi aꞈ ve, chi aꞈ nyi hk'o yehˇ ve naˉ nyi le iˉ kaˆ pfuhˍ cawˇ chaw kaꞈ yehˇ cawˇ oˇ kaꞈ yehˇ cawˇ law k'o iˉ kaˆ ngaˇ kaꞈ keu a ve le. Ngaˇ kaꞈ keu a k'o ngaˇ kaꞈ yuˬ caˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Le, suhˆ cehˬ chi awˬ hk'e hk'e te ti keu toˇ ve la le. Awˬ ti awˬ taˇ hk'a lehꞈ te leh ti mehˆ le teˇ kaˬ le le ti ve. Chi k'o awˬ hk'e oˇ ve te a ve law ma le oˇ htaˇ k'o yawˇ hui g'uiˬ ci k'oˍ te a ve le g'uiˬ ci k'oˍ te leh a, chaw hawˇ mvuhˇ cha gawˬ te leh kanˉ mui hiˇ kuiˬ le kanˉ to hiˇ kuiˬ naˉ. G'uiˬ ci te a ve law le teˇ hkui Covid te a leh chi kaꞈ g'a jehˇ a ve le yawˇ kaꞈ le. Hpawˇ kaꞈ chi shuˍ maˍ la gaˇ ve mehˍ le. Chi ve k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˍ ve le k'oˆ law k'o, chi awˬ miˬ maˇ paˆ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o heh te ve le, heh te ve awˬ ti chi awˬ, yawˇ miˬ haˍ leh le miˬ maˇ paˆ tuˬ ve awˬ lawˆ awˬ lawˆ te ve le. Hk'e k'o, cuˇ awˬ k'o hk'e yaˇ fehꞈ k'oˆ ve le, mvuhꞈ te a leh miˬ maˇ paˆ ci la tuˬ ve naˉ, hk'aˬ hk'e te leh nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve vaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ a leh vaˇ hkaꞈ a leh le, oˇ keu ve awˬ lawn maˍ ve law chi teˇ hk'aˇ awˬ k'o le. Nyi le, miˬguiˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nehˆ cawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e yawˇ oˇ ve g'a te ve naˉ, suhˆ hpaꞈ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ g'a te keu a ve le. Chi k'o iˉ kaˆ naˍ bawˬ, iˉ kaˆ naˍ bawˬ nyiˇ yehˇ tuˬ ve le. Chaw hpawˇ ve kaꞈ nyi le. Hk'e yawˇ kanˉ toˇ hiˇ ve k'o chi hk'e te toˇ hiˇ ve yoˬ le chi le. Hk'e k'o nehˬ kuiˬ law k'o iˉ kaˆ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve naˉ le, iˉ kaˆ haꞈ shaˉ ve, nyi le iˉ kaˆ haꞈ shaˉ ve, nyi le iˉ kaˆ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e, mvuhˇ guˇ yaˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ iˉ kaˆ g'a cawˬ tcuh k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o yawˇ iˉ kaˆ chawꞈ keu a ve mehˍ le. Iˉ kaˆ chawꞈ keu leh nawˉ, hk'aw awˬ uˉ lo iˉ kaˆ chawꞈ keu a law k'o, awˬ hawˉ iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ la ve kaꞈ le, yawˇ awˬ hk'aˇ g'uiˬ hk'aˇ ehˉ k'awꞈ te a piˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'e te a piˇ law k'o, aˬ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e iˉ kaˆ yaꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ iˉ kaˆ nehˆ lehˬ cawˬ k'o, mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te a ma kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te caˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi le, chi teˇ g'uiˬ k'o, yawˇ iˉ kaˆ haꞈ shaˉ ve naˉ, iˉ kaˆ tcuhˉ a ve. Hk'e cuˇ pawˆ law k'o hk'e puiˉ te ve le naˆ, naˆ tsuhˇ g'uiˬ te ve le. Nyi mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chi awˬ shawˍ hpawˇ law k'o suhˆ chi haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve law le, oˇ pawˆ le. Laˆ paˍ te a nu laˆ paˍ, suhˆ cehˬ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ law k'o, suhˆ cehˬ pehˇ jaˇ k'o chu baˬ ve le. Shu awˬ hk'e suhˆ chi hk'a lehˬ haꞈ shaˉ k'oˆ ve law le. Chi iˉ kaˆ le teˇ kaˬ le le k'ai gaˬ ve te mehˍ le yawˇ. Iˉ kaˆ teˇ kaˬ le le iˉ kaˆ cawˬ law k'o hk'e aˬ ma te caˇ kaꞈ, miˬ hpfuhˇ miˬ nuˇ leh awˬ hk'e te caˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chaw paˇ k'o chaw paˇ awˬ teˇ law k'awꞈ henˇ ve le. Chaw paˇ awˬ lawn k'o hk'e, miˬguiˬ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ ti k'oˆ a ve law le, miˬguiˬ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chehˇ k'o naˆ tsuhˇ teˇ yehˇ leh le, naˆ tsuhˇ teˇ yehˇ leh, hk'e k'o miˬguiˬ kaꞈ pehˆ peuˬ ve maˇ daꞈ e ve naˉ le. Chaw paˇ awˬ k'o nyi le ngaˬ nawˉ po hk'oˆ yehˬ te leh caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ te a ve law le. Chi hk'e le te ve chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ naˍ baꞈ k'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ maˍ laˇ taˉ ve le, awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le chi a. Yawˇ awˬ moˍ awˬ moˍ pehˍ ve law le, kanˉ henˇ ve kaꞈ Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw k'o chi hk'e te haꞈ shaˉ ve chi hk'e te ve le. Awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ lo k'o chi hk'e te ve k'oˆ leh, awˬ moˍ moˍ te henˇ kuiˬ te ve law mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi gaˬ la leh, hk'e k'o chaw paˇ kaꞈ nyi le chaw kanˉ henˇ kuiˬ, chaw kaꞈ chaw teˇ kaˬ law mehˍ le, chi kaꞈ chi teˇ bawehˇ chi le. Chi ve yaꞈ nyi chaw kaꞈ taˍ henˇ kuiˬ law le, yaꞈ nyi taˍ henˇ kuiˬ. Yaꞈ nyi taˍ hiˉ kuiˬ chi awˬ hk'e le, cuˇ nyi le, ศูนย์การพัฒนากสิกรสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง te le, chi hk'e k'oˆ ve law le. Chi ve awˬ hk'e chaw paˆ kanˉ to henˇ kuiˬ yoˬ le. โคกหนองนาโมเดล tehꞈ k'oˆ ve le. Chaw paˆ kaꞈ chi awˬ hk'e iˉ kaˆ haꞈ shaˉ kuiˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ chi awˬ maˇ guˇ tuˬ ve le, miˬguiˬ maˇ guˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e, chi g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e behˬ piˇ ve le, g'a hoˆ behˬ piˇ ve naˉ. Chi ngaˬ hui jeuˇ kaꞈ pehˇ jaˇ le, chi ve caˇ kaꞈ hpehꞈ, chi g'aˆ caˍ kaꞈ daꞈ law mehˍ le, chi ve hu caˇ kaꞈ mehˍ le. Hk'a tehꞈ hk'a tehꞈ te leh le. Chi le, chi teˇ g'aˇ laˬ ve kaꞈ kanˉ henˇ la teˇ teˇ yoˬ mehˍ le. Le, chi k'o, ngaˇ hu a ve heˉ le chi. Ngaˇ yuˬ law le, mvuhˇ nyi ngaˇ hu a ve, ngaˇ hu a leh awˬ suhˍ teˇ te piˇ law le. Chi ve yawˇ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o, oˇ htaˇ k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ yehˇ mehˍ le, yawˇ hui oˇ ve solar cell yehˇ ve le. Chi kaꞈ มหาลัยคอกหมู ce le. Chi ve a, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ law k'o kanˉ henˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve le, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o chaw teˇ g'aˇ ca henˇ la ve yoˬ le. มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, chaw hpaˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ laiˉ law maˍ ve le. Hk'e k'o, chi yaꞈ shawˉ naꞈ ve chi awˬ hk'e henˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ ngaˬ nawˬ hui a htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ k'aw lawˉ suhˍ tcuh laˇ ve naˉ le, aˬ miˍ teˇ kuiˬ aˬ ma awˬ lawn g'a henˇ ve teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ le. Nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chaw kaꞈ law k'o awˬ hk'e yawˇ hui coffee dawˬ kuiˬ te ve law le, chi teˇ hk'aˇ le, coffee dawˬ kuiˬ. Chi k'o awˬ hk'e ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve le, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ nyi k'o k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e maˍ laˇ gaˇ ve le. Te mehˍ le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te a ve law le yawˇ hui le. Nyi le. Chi k'o, ngaˬ hui hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ le, hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ, hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ naˉ, hk'aˬ yaꞈ ngaˬ hui yehˇ peuˬ ve iˉ kaˆ bawˆ maˇ k'oˆ le. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ g'awˆ gu ve le. Ngaˬ hui nyi nyi leh, chi ve nuˇ cuˇ g'uiˬ, nuˇ cuˇ g'uiˬ awˬ bawˆ laˇ, กาแฟ kawˆ k'oˍ laˇ le. Chi hk'e law k'o hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ hk'a leh k'awꞈ g'awˆ teh ve naˉ. Chi k'o, คัดแยกขยะ k'oˆ ve naˉ le, chi ve awˬ hk'e hk'aˬ yaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ te leh awˬ hk'e gu teh leh, aˬ miˍ teˇ hkui k'awꞈ g'awˆ yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ law k'o g'awˆ yehˇ tuˬ ve le. Chi nyi le. Htawˇ g'euˆ law k'o htawˇ g'euˆ teˇ kaˬ, ถุงพลาสติก teˇ g'uiˬ yehˇ g'a sheˍ ve law k'o teˇ kaˬ k'awꞈ keu a ve le. Chi k'o, kaweh teˇ hpaˍ naˉ ne le, kaweh kaꞈ hk'a leh yehˆ keu ve law mehˍ le, kaweh kaꞈ le. Kaweh kaꞈ awˬ suhˉ daꞈ ve law k'o kaꞈ teˇ kaˬ keu ve law le, โซดา kaweh chi hk'e ve. Chaw kaꞈ kanˉ henˇ kuiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le, Htaiˇ miˬ k'oˆ laˇ k'o hk'a peu-eˬ ve kaꞈ kanˉ henˇ la law k'o, teˇ ceuˬ le le g'a henˇ tuˬ ve naˉ. Chi nyi le, aluminium le, kawˆ k'oˍ law k'o kaꞈ le, teˇ ceuˬ teˇ le hk'a leh gu teh leh awˬ hk'e g'a te g'awˆ baˬ ve naˉ. Yehˇ tuˬ ve teˇ g'uiˬ le, nyi oˇ ve k'o k'awꞈ yehˇ tuˬ ve. Oˇ, suhˉ awˬ di laˇ. Nyi le. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'e le, nyi le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le kanˉ henˇ kuiˬ. Awˬ ti awˬ k'ai jaˇ law le, oˇ paˆ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui iˉ kaˆ nawˉ po lonˉ k'ehˉ ve law le. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ chaw ngaˬ nyi a ve, iˉ kaˆ nawˉ po chi awˬ hk'e shehˆ maˍ awˇ maˬ cawˬ mawˬ le. Oˇ hk'e le, awˬ bon jaˇ mehˍ heˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Hk'e k'o, teˇ hkui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a hiˉ htaˇ law k'o, yaꞈ k'aw toˇ hiˆ law k'o, ngaˬ awˬ ha k'awꞈ htawnˍ leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'a ga g'aꞈ nyi laˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hiˉ laˇ k'o, hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le. Chi awˬ caˇ yehˬ le, awˬ caˇ yehˬ kaꞈ ciˉ maˍ laˇ ha le. Awˬ caˇ yehˬ, chi hk'e awˬ caˇ kuiˬ yehˬ yoˬ le. Caˇ kuiˬ, caˇ yehˬ te law le. Teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ teˇ bawehˇ te leh le, hk'e te law mehˍ le. Chi teˇ hkui โควิด pehˍ leh le. แม่บ้าน teˇ g'uiˬ kaꞈ chi awˬ te caˍ laˇ ve. วันนี้มีอะไรเลี้ยงครับ วันนี้ ข้าวต้มนะครับ อาหารเช้าข้าวต้ม ceˇ mehˍ le. Hk'a teˇ hk'aˇ laˬ k'o, hpu g'a keu le hiˇ mehˍ le. Cawˬ teˇ hk'aˇ kanˉ hiˇ la k'o le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ meuꞈ teˇ hkui teˇ pawˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.